Дун кидаго жамагӀаталъ веццулев вугонани, яги жамагӀатаз веццулев вугонани, халкъалъ кидаго веццулев вугонани жакъад гьас, метер цогияс, кидаго дуда гьеб рагӀулеги бугони мун веццулев. Гьанисан вахъун цо чияс, бокьарав гӀалимас, бокьарав имамас дие замечание гьабунани, критика гьабунани, дие насихӀат гьабунани, дида щиб ракӀалде кколеб? Ва жамагӀатазго веццулев дун, гьав цо чиясул иш щиб дие критика гьабизе, дие насихӀат гьабизейила абун. Жакъадги рагӀулел руго цо-цо жал нилъеда, Расул къадаралъ жодор устар кьурулайила шаргӀалдасайила абун. Дида магӀарул мацӀ битӀун бичӀчӀулеб батанани, гьелъул магӀна кколаха, шаргӀалдасан кьурунгутӀи, мунагьго ккунгутӀи. Ай гьеб ккола гӀисмат, цӀуни, мунагьалдасан цӀунарав вукӀин. МагӀсумиял гьечӀо, аварагзаби гурого. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъер диналда жаниб буго цо рагӀи, ал-итӀра абураб. Гьелъул магӀна ккола рецц гьаби. ГӀицӀго рецц гьабун течӀогоха, рецц гьабиялъулъ тӀасан ккун рецц гьаби. ГьабсагӀат нилъеца цо кӀиго-лъабго гӀалимчиясул гьеб рагӀиялъе кьураб баян бицина. Ан-Нававияс жиндир Ал-Азкар тӀехьалда хъвалеб буго гьеб итӀра абураб жоха: «المبالغة في المدح ومجاوزة الحد». Гьеб кколила гьабулеб реццалъулъ тӀасан ккей ва гьабулеб реццалъулъ гӀорхъаби рахъейила абун. Гьеб цо магӀна. КӀиабилеб Багъавияс хъвалеб буго: «مجاوزة الحد في المدح والكذب فيه». Гьеб рецц гьабиялъулъ гӀорхъаби рахъи бугила гьеб, ва гьеб рецц гьабулаго, ва рецц гьабизе гӀололъун гьереси бици бугила. Лъабабилебги магӀна СуютӀияс хъвалеб буго: «مدح الشخص بزيادة على ما فيه». Гьеб кколила цо чи вецци, гьеб рецц гьабулаго, гьесулъ ругел сипатазда тӀадеги гьечӀеб жо бицун рецц гьаби. Гьанже нилъеца жакъасеб рузманалъул вагӀза баян гьабизелъун тӀоцебе мисал бачина Къуръаналдасан, хадуб хӀадисаздасан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги хадусеб лъабабилеб салафу-салихӀиназул мисалги рачина. Гьеб итӀра абураб жо, гьеб рецц гьабиха, рецц гьабиялъул гӀорхъалаби рахъи, гьеб жо нилъеда уже байбихьудаго бичӀчӀанаха шаргӀалъ какараб жо букӀин. Цинги шаргӀалъул хӀукму гьедин рецц гьабиялъул щиб бугебали ахиралда ункъабилеб гьелъулги бицина нилъеца. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله». Ле, китабиял, ле, насраниял, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, нужеца диналъулъ гӀорхъаби рахъунге. Нужеца Аллагьасул хӀакъалъулъ хӀакъаб гурун жоги абуге. ХӀакълъунго ГӀиса, хӀакълъунго МасихӀ, ГӀиса бну Марьям, гьев Марьямил вас ГӀиса, гьев вугила гӀицӀго Аллагьасул расул, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ай гьаб рехсараб Къуръаналъул аяталъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас нахъчӀвана гъол китабиял диналъулъ гӀорхъаби рахъиялдаса. Гьелги рукӀана насраниял, гьез жодор авараг ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьесда иман лъей, гьев ритӀухъ гьавиялда тӀадеги, цинги гьесие сифат гьабун гӀорхъаби рахъана. Нилъеда лъала, гьезул цояз абуна ГӀиса Аллагь вугин абун, цояз абуна ГӀиса Аллагьасул вас вугин абун. Гьанже хадусеб Къуръаналъул аят. Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم». Нужеда рихьуларищ гьел чагӀи? Дуда рихьуларищ, МухӀаммад, гьел чагӀи, жодоца жодоего рецц гьабулел? Ай гьеб бакӀалдаги Аллагьас инсан нахъчӀвана живго жинцаго вецциялдаса. Гьаб рехсараб аяталъе тафсир гьабун хъвалеб буго гӀалимзабаз, гьел ругел Аллагьасул тушбаби жугьутӀал. «زكوا أنفسهم», гьез жалго жидецаго реццана, жал щвечӀеб даража-макъам, жодор гьечӀеб даража жидерго гӀунтӀизабун. Гьез абуна, ниж руго Аллагьасул васал, гьез абуна, ниж руго Аллагьасе рокьулел, гьез жакъадги абула, мы избранный народилан абула жугьутӀаз. Гьез абуна, жодор мунагьал гьечӀин абун. Цинги гьединаб баян кьун буго гьелъие ЖамигӀул Баяналда ТӀабарияс. Гьанже хадуги хъвалеб буго тафсиралда, тафсиралъул агьлуялъ, Аллагьас нахъчӀвана инсанас жинцаго жиндиего рецц гьабиялдаса, кигӀанго гьеб рецц уяб батананигицин. Хадуги хъвалеб буго тафсиралъул агьлуялъ: «وقد أجمع العقلاء على استقباح تزكية المرء لنفسه بالقول». ГӀакълуялъул, гӀакълу бугел чагӀи, гьезул ижмагӀ ккана, гьел гӀакъилал чагӀи тӀад рекъана киналго. Чияс живго жинцаго вецци. ХӀакъаб жоялдалъун бугонаниги, ай жиндилъго бугеб жо батананиги, чияс живго жинцаго вецци, гьеб жо къабихӀаб жо букӀинал тӀад рекъон ругел гӀакълу бугел чагӀи. Гьанже жиндилъ гьечӀеб рецц гьабулеб батанани, гьеб жеги цӀикӀкӀун къабихӀаб бугила. Бугеб реццгицин какараб бугеб мехалъ, гьечӀеб рецц гьаби жеги къабихӀаб бугила. Хадуб хъвалеб буго гьез: «وهذا النوع من التزكية». Гьаб чияс живго жинцаго вецци, «مصدره», гьеб бачӀунеб бакӀ, кисан баккулеб гьеб жо, щай чияс живго жинцаго веццулев? Хъвалеб буго гьез: «الجهل والغرور». Гьеб бугила тӀоцебесеб иргаялда жагьиллъи, кӀиабилеб иргаялда бугила живго жинцаго гуккун вукӀин чи, жив жинда лъикӀавилан ккунха. Хадуб буго дагьабги жеги хӀинкъараб. Хадуб хъвалеб буго гьез: «ومن آثاره العتو والاستكبار عن قبول الحق والانتفاع بالنصح». Гьединан чияс живго жинцаго вецциялдалъун гьелъ нахъе толеб лъалкӀ, гьелъ нахъе толеб асар щибин абунани, гьеб жо бугила хӀакъаб жо къабул гьабиялдасанги, хӀакъаб жо жиндие насихӀат гьабун гьабураб мехалъ, гьеб насихӀат къабул гьабиялдасанги жив чӀухӀи. Щай, диналъул вацал, гьелъие гӀилла кин кколеб нужеда? Цо пикру бе гьадинаб жоялъул. Мисалалъе, дун кидаго жамагӀаталъ веццулев вугонани, яги жамагӀатаз веццулев вугонани, халкъалъ кидаго веццулев вугонани жакъад гьас, метер цогияс, кидаго дуда гьеб рагӀулеги бугони мун веццулев. Гьаниса вахъун цо чияс, бокьарав гӀалимас, бокьарав имамас дие замечание гьабунани, критика гьабунани, дие насихӀат гьабунани, дида щиб ракӀалде кколеб? Ва жамагӀатазго веццулев дун, гьав цояс, цо чиясул иш щиб дие критика гьабизе, дие насихӀат гьабизейила абун. Гьелъ гьеб буго цӀакъ хӀинкъараб, цӀакъ опасный жо. Гьелъие гьеб гьедин букӀин бицунеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисазги. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда Абу Муса АшгӀарияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагасда рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يثني على رجل ويطريه في مدحه. Аварагасда рагӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чи веццулев. Цоги чияс цоги чи веццулев. Рецц гьабиялъулъ тӀасан ккун, гӀорхъаби рахъун гъосе рецц гьабулеб. Гьебмехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أهلكتم أو قطعتم ظهر الرجل». Нужеца дила гьав чиясул мугъ беканила нужеца. Нужеца гьав чи гьалаг гьавунилан абун. ГӀилла щиб гъолъие? Щайгурелъул, цебехун нилъеца бицухъе. Киназго жив веццулеб заманалъ, яги цохӀо чияс веццананигицинха хасго гьечӀеб сифаталги гьарун рецц гьабураб заманалъ чиясулъ бакула гӀужбу. Чиясулъ бакула, гӀурусалъ абуни, самодовольство, живго жив лъикӀан ккола гъосда. Гьанже хадуб Бухарияс бицараб хӀадисалда Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, жинда рагӀана ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу минбаралда хутӀба гьабулеб. ГӀумарица абуна, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тутӀруни кама атӀратин насара ибна Марьяма». Нужеца дие рецц гьабиялъулъ, дун вецциялъулъ гӀорхъаби рахъунге, тӀасан ккун гьечӀеб сифат гьабун дие рецц гьабуге, дол насранияз жодор авараг ГӀисае, гӀалайгьиссалам, рецц гьабураб кинигила абун. Хадуб абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фаиннама ана гӀабдугьу», дун Аллагьасул лагъ вуго, «факъулу гӀабдуллагьи ва расулугь», нужеца абе, дир хӀакъалъулъ бицунеб мехалъ, дие рецц гьабулеб мехалъ, Аллагьасул лагъги Аллагьасул расулгилан абун. Гьанже бицанаха цебехун, дол насранияз ГӀиса аварагасда, гӀалайгьиссалам, гӀунтӀизабуна гьабизе бегьулареб, дозда ракӀалда ккун букӀун батила лъикӀаб жо гьабулебин абунха. ЛъикӀлъиялъеги гӀорхъи букӀуна. ТӀасан кколеб жо бегьуларо, шаргӀалда тӀасан кколеб жо. Доз абуна, ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀиса аварагасда, гӀалайгьиссалам, кьураб кӀудияб макъам авараглъи, гьелда тӀадеги гьез гьев вецциялъул кутакалъ гӀорхъаби рахъун абуна гьев Аллагьасул вас вугин цояз, цояз абуна гьев живго Аллагь вугин абун. Хадуб гьеб рехсараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъе шархӀ гьабун, Ибну БаттӀалица хъвалеб буго. Гьеб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьез гьабураб реццха ГӀисае, гӀалайгьиссалам, гьеб жо букӀанила гӀорхъи бахъи. Гьеб бугила шаргӀалъ гьукъараб какараб жо. Гьединго гьес хъвалеб буго, гьелъие шархӀ гьабун хъвалаго. Гьениб бугила цоги фикъияб масъала. Гьеб щиб абунани, жинца шаргӀалъ бегьулареб рецц гьабун цо чиясе цогияс рецц гьабулеб заманалъ, фамугӀтадин асимун, гьев чи вуго жинца гӀорхъаби рахъарав чи, гьев чи вуго мунагьалде ккарав чи. Хадубги хъвалеб буго эс, гьеб жо бегьулареб гӀорхъаби рахъун, лъие бугониги рецц гьабизе бегьулеб букӀараб анани, бищун цӀикӀкӀун гьеб гьабизе рекъарав чи вукӀана халкъалъул бищун хирияв МухӀаммад абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин хъвалеб буго эс. ХӀадисалъе шархӀ гьабун, цоги-цоги руго гӀалимзабаз хъвалелха, нилъеца къокъ абун толеб буго, хадусебги хӀадис бицунеб буго гьанже. Муслимица бицараб хӀадисалда, Гьаммам бину аль-ХӀарис абулев, гьес абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, анна ражулан жагӀала ямдахӀу ГӀусмана, радияллагьу гӀангьу, цо чи лъугьанила асда цеве, гьав Гьаммамида цеве, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, веццизе. ЦӀакъ веццизе лъугьанила гъос ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьав Микъдад абулев гьав чи гӀодов кӀусанила накабазда, босун гъобасан ракьгун, гьав ГӀусман асхӀаб веццулев вукӀарав чиясул гьурмаде ракь щванила ас, босун хъацӀун ракь щванила гьурмаде. Гьаб кинабго бихьулев ГӀусман асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ма шаънук, дуца гьабулеб жо щиб ле?» Гьасул гьурмаде ракь хъвалеб буго ас. Ас абулеб буго имахал данде жаваблъун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза раайтумул маддахӀина, фахӀсу фи вужугьигьим ат-тураба». Нужедила цо гӀадамал реццулел чагӀи рихьараб мехалъ, гӀорхъолъ абун рецц гьабулел чагӀи рихьараб мехалъ, нужецайила гъозул гьурмаде ракь хъвайила абун, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀадис бицараб буго Муслимил, кьучӀаб хӀадис буго. Гьанже гӀенеккалъе баян кьолеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь. ТӀоцебесеб иргаялда гьаб ракь хъвай. Микъдадги гъов гӀадинал цоги-цогидалгиса асхӀабзабаз гьаб аварагасул рагӀабазул магӀна нужеца цо чи веццулев вихьараб мехалъ гъосул гьурмаде ракь хъвайил абураб гъолъул загьиралда гьабунила гӀамал. Ай гьелъ гъос босун гӀодосан ракь хъванила гъосул гьурмаде, щванила гьурмаде. Гьабго жо гьаб буго ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагьицаги, радияллагьу гӀангьу, цо чияс жиндие бадиве жиндие рецц гьабизе лъугьараб заманалъ, гьас гӀодосаги босун ракь щван буго гъосул гьурмаде. Аварагасул гьединаб хӀадис бугин абун. Гьеб цо магӀна. КӀиабилеб, гъодин ракь щваялъул магӀна. Гьелъул магӀна абулеб буго Нававияс: «Хаййибугьум, фала тугӀтӀугьум шайъан лимадхӀигьим». Нужеца дила нужее рецц гьабурав чи чӀового тейила. Ай, аварагас абун бугелъул ракь щвайила, гъосул хъацӀул ракь щвайила гьурмадила абун. Кодоб ракь ккурав чи кколаха, кодоб жо кквечӀев чи, ракь буго чӀобого багьа гьечӀеб жо. Нужеца, нужее лъица бугониги рецц гьабураб заманалъ, гьабураб реццалъухъ нужеда гъол нужер берзукь берцинав лъикӀав вукӀунге, цо. КӀиабилеб. Гьабураб реццалъухъ данде цӀарал, хъулухъал, гӀарцал, дуниялалъул боцӀи кьоге гьев чиясе, нужее рецц гьабулилан абун. Лъабабилебги магӀна хъвалеб буго Нававияс: «إذا مدحتم فاذكروا أنكم من تراب». Нуж лъица ругониги реццанани, нужеда ракӀалде щва, нуж ракьалдасан рижарал рукӀин. Ай, ракь бугоха гӀодоб бугеб жо. Нуж кигӀан реццанани, кигӀан нужее лъикӀал-лъикӀал сифатал гьарунаниги, нуж рукӀа гӀамал гьитӀинал, нуж рукӀа чӀухӀи гьечӀел. Лъица нуж реццананиги. Гьеб лъабго магӀна гьабулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀабазул, цо чияс цо чи веццараб заманалъ ракь хъвайилан абураб гьелъул. Хадусебги магӀна. МагӀалиму Сунан ан буго ХатӀабиясул тӀехь. ХатӀаби ккола нилъер ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв мухӀаддис, хӀадис гӀелмиялъул гӀалимчи, кӀудияв факъигь ккола гьев. Жинца гӀемер-гӀемерал тӀахьалги хъварав Абу Сулайман ал-ХатӀаби. Гьес хъвалеб буго гьенекке гьадинаб жоялъул. Гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀабазул магӀна ракь хъвайилан абураб. «بحرمان المداحين», нужеца гъол рецц гьабурал чагӀи гъол махӀрум гьарейила. Щал гъол рецц гьабурал чагӀи? Жодоца гӀадамал рецци нухлъун ккурал. Жодоца гӀадамазе рецц гьаби, макъала хъван батананиги, видеороликал рахъун ратананиги, статусазда лъун батананиги, рецц гьабулел чагӀи нужеца махӀрум гьарейила абулеб буго гъос. Ва жодоца гьеле гьел гӀадамал рецци ккураб заработка бачӀунеб бакӀалъун. БичӀчӀулеб бугищ, диналъул вацал, магӀна? Заработкалъун ккурал гӀадамал рецци. Гьеб машгьураб жо буго халкъалда жаниб, хасго жакъа нилъер заманалъ. Чанги-чанги чагӀаз хъвала макъалаби. Гъо жиндир хӀакъалъулъ хъварав чиясда цеве жив берцин вукӀине. Гъосдасан цо щиб бугониги жиндие щвезе мурад букӀун. Хасго жакъад къоялъ. Телефонал руго, интернет буго, телевизорал руго. Цояс бахъула ролик, цояс бахъула кино. КӀиабилес гьабула монтаж, лъабабилес лъола статусазда. Мурад букӀуна щиб? Жив вехьи гьав чиясда. Жив вихьараб мехалъ гъозул берзукь гьазул чи вукӀин лъазави. Жиндие цӀар щвей, жиндие хъулухъ щвей. Бищунгоги дагьаб, гъозул берзукь жив лъикӀав чи вукӀин бихьизаби. Гьеле гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ абулеб буго гьев ХатӀабияс: цо чияс рецц гьабураб заман нужеца гьев чи махӀрум гьарейила. Мун веццунин абун, дур берзукь гъо чи дуда берцин вихьунге. Дуца гъосие щибниги жоги кьогейила абун. Хадуб, салафу-салихӀазул мисал рачанани, НафигӀ абулев ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьил, радияллагьу гӀангьума, хъулухъчи вукӀана НафигӀилан абун. Гьанже гьас бицунеб буго цо къоялъ, гьев Ибну ГӀумарида цоги чияс абунила: «يا خير الناس», ав «يا ابن خير الناس». Ле, гӀадамазул бищун лъикӀав, абунила ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьиде. Яги абунила: «Я гӀадамазул бищун лъикӀазул вас», ай ГӀумарил василан абунха. Данде гьас гьабулеб жаваб гӀенекке, диналъул вацал, кинаб азул данде жаваб букӀараб, кинаб азул данде реакция букӀараб рецц гьабураб мехалъ. Гьас абулеб буго: «ما أنا بخير الناس، ولا ابن خير الناس», дун гӀадамазул бищун лъикӀавги кколаро. Дун гӀадамазул бищун лъикӀазул васги кколаро. «ولكني عبد من عباد الله», дун вуго Аллагьасул лагъзадерил цо лагъ. «أرجو الله تعالى وأخافه», дир Аллагьасде хьулги лъола, дида Аллагь гурхӀилародай, тӀаса лъугьинародайла абун. Дун Аллагьасда хӀинкъизеги хӀинкъула, хутӀараб гӀаммаб халкъалъе гьабулеб гӀазаб диеги гьабиладай абун. Хадуги абулеб буго ас: «والله لن تزالوا بالرجل حتى تهلكوه», Аллагьас гӀагилаха, нужеца дун тезехъин гьечӀила, гьалаг гьавун гурого. Ай, асда жив цо чияс вецци бихьулеб букӀана жив гьалаг гьавилъун. Щай, диналъул вацал, нахъеги нилъеца доба бихьудаго абураб жоха. Цо чи веццулеб заманалъ кидаго веццулев вугонани, нафсалъе бокьулеги бугонани, нафсалъе гъоб къабуллъулеги бугонани, гъолъ лъикӀаб гуреб цӀакъ опасный хӀалтӀи гьабула чорхолъ. Цебехун бицухъе, кидаго киназго веццулев чи вахъун гьанисан цогияс критика гьабураб мехалъ, насихӀат гьабураб мехалъ, асда ав чувствовать гьавуларо. Гьеле гьединаб букӀана гъозул бичӀчӀи, салафус-салихӀиназ, радияллагьу гӀангьу. Хадуб, цинги гьев живго жинца гӀадамал реццулев чиги хали, гъодин лъица абуралха, макъалаби хъвалел, роликал рахъулел, цинги гъутӀиртӀизарулел, цо чанги чиязул ният бацӀцӀадаги букӀунеб батула. Нилъеца кинабго гӀам гьабун абулеб гьечӀо, кинабго цо бакӀалде рачунел гьечӀо. Ну, бугеб унти бицунеб бугоха. Гъодинал жинца гӀадамазе рецц гьабулев чи къиямасеб къоялъ халкъалда цеве Аллагьас гъов инжитги гьавулила, халкъалда къватӀив чӀвазавулила гъов. Кинаб къагӀидаялъ? Ибну Аби Дуня абулев, асул буго Ас-Сумт абураб тӀехь. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго гьадинал жал: «Ман мадахӀа имаман ав ахӀадан бима лайса фигьи гӀала руусил ашгьади». Гьев чила жинца имам веццарав, яги щивгониги жинца веццарав гӀадамазда цеве. Гьесулъ гьечӀеб сифатги гьабун, гьесулъ гьечӀеб гьесие реццги гьабун, ай гьабулеб реццалъулъ гӀурхъалаби рахъун, тӀасан ккун, «БагӀасагьу Аллагьу явмал къиямати ятагӀассару билисанигьи», къиямасеб къоялъ гьев чи тӀаде вахъинавизе вуго, халкъалда цеве, киназдаго цеве, кинаб къагӀидаялъ, мацӀги бабадулаго, кӀалъазе бажаруларого, бабадулаго мацӀ балагоха. Ай, гьеб букӀине буго гӀаламат. Гьев чи дуниялалъул рокъо жинца гьале гъодинаб шаригӀалъ какараб рецц гьабулев чи вукӀин, гӀаламат букӀине бугила гьеб. ХӀатта жеги цинги гӀалимзабазда, доб мехалъ рукӀарал дол салафус-салихӀуназда, живго Аллагьасе гӀасилъиялдасаги гӀадамаз рецц гьаби, гьеб цӀикӀкӀун хӀинкъи бугелъун бихьулеб букӀун буго. Бишр бин ХӀарис абулеб, радияллагьу гӀангьу: «Сукуну нафси илал мадхӀи ва къабулул мадхӀи лагьа». Нафсалъе, гьаб черхалъеха, гӀадамазул рецц бокьи. ГӀадамаз жинде гьабураб рецц къабул гьаби, ай жинда гӀадамаз веццухъе живго вугилан ккей. Бокьи гьеб жо нафсалъе. «Ашадду гӀалайгьа минал магӀаси». Аллагьасде гӀасилъиялдасанги цӀикӀкӀун хӀинкъи, опасный бугила гьеб. Рецц гьаби гӀадамаз. Щайгурелъул гӀасилъараб мехалъ Аллагьасде чи, гъов мукӀурав вукӀуна жинца мунагь гьабиялде, тавбуги гьабизе рес букӀуна гъос. Но гӀадамаз живго веццун, жинда гъоб уйланги ккараб заманалъ, гьеб буго бищунгоги инсан гъоркье рехулеб жо. Ва нилъеца ахир гьабун бицина. ШаргӀалда хӀукму щиб гьеб, гьечӀеб рецц гьабун вецциялъул? Рецц гьабиялъул гӀурхъалаби рахъиялъул. Ибну ХӀажарас ТухӀфаталда хъвалеб буго гьадинаб жоха. Гъоб Китабу Шагьадат ан буго, нугӀлъиялъе бегьулевги бегьуларевги чи бицунеб бакӀалда бицунеб буго эс. Гьаб шигӀраби хъвай, шигӀраби хъварал шигӀраби рикӀкӀи, гьеб жо бегьулеб жо бугила гьеб. Амма гъос гъоркьосан исключение гьабулеб буго. Гьеб шигӀрабазулъ, хъварал шигӀрабиги рикӀкӀунел шигӀрабазулъ, цо чи валъаргъи, цо чи махсарда ккей батичӀунани, яги цо пуланай гӀадан хасаюн, жий лъалей киназдаго, гьелъул сифат гьабун, гьелъул берцинлъи бицун, гьедин хъваравги батичӀунани, лъабалеги хъвалеб вас. Ва гьабулеб сифаталъулъ, рецц гьабиялъулъ гӀурхъалаби рахъулел гьечӀунани, гьеб мехалъ гьеб шигӀраби хъвазе бегьулила. Хадуб хъвалеб буго, гьедин гӀурхъалаби рахъулел ругонани, цинги гьеб жо бугила гьереси бицин, ай чиясулъ гьечӀеб сифат гьабиха гъосие. Гьеб жо хӀарамаб бугила. Кидаго гьагъадинаб чи гӀадат билълъараб бугонаниха, чияс цо чи вецци, гьечӀеб сифаталги гьарун, гьев чиясул нугӀлъиги къабул гьабуларила абун. ХӀасил, диналъул вацал, суал ккезе бегьула ракӀалда гьаб жо щибизе жо бицарабилан абун. Бициналъе гӀилла буго гьадинаб. ГӀемер-гӀемераб рагӀула. Доб мехалъги рагӀараб букӀана, диб биччан тараб мехалъ хасго. Цинги, мисалалъе, мутагӀалимас гьабула жиндир мугӀалимасе гӀурхъулъа арал сифатал. Ну, рокьиялъ букӀунеб батила, амма гӀорхъи букӀуна жоялъе. Аварагас нахъ чӀун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндие рецц гьабуге, бегьулареб реццалдалъунилан абун. Гьединго, дида ракӀалда буго, цо нухалъ щун букӀана статья МагӀарул газеталда. Жодор устарасдайила, аварагасда гьабизе кӀоларебги шафагӀат гьабулел жодор устарасила абун. Жакъадги рагӀулел руго цо-цо жал нилъеда, Расул къадаралъ жодор устар кьурулайила шаргӀалдасайила абун. Дида магӀарул мацӀ битӀун бичӀчӀулеб батанани, гьелъул магӀна кколаха, шаргӀалдасан кьурунгутӀи, мунагьго ккунгутӀи. Ай гьеб ккола гӀисмат, цӀуни мунагьалдасан цӀунарав вукӀин. МагӀсумиял гьечӀо аварагзаби гурого. Кинавго инсан кигӀан кӀудияб даража-макъамалде валилъун жив вахъананиги, гьев чи мунагьалдасан цӀунарав вукӀунаро. Гьев чи мунагьалде ккола, ккезе рес букӀуна. Цинги гьедин-гьединал сифатал гьарулев заманалъ, хасго диналъул чагӀаз, диналъул церехъаби абун ругел чагӀаз, бичӀчӀизе ккола гьал чагӀазда, жодоца гьаб гӀаммаб халкъалъул гӀакъида, вероубеждение хисизабулеб букӀин. Халкъалъул битӀараб гӀакъида кинаб букӀине кколеб? КигӀанги кӀудияв ватананиги вали, магӀсумияв вукӀунаро, гьев мунагьалде ккола. Гьецинги гьеб жоялъ, цо определённый къадаралъ зарал гьабулеб буго гьаб диналъе. Вали ватаниги, устар ватананиги, гьев чи мунагьалде кколарев, гьес щиб жо гьабунаниги, гьеб жо шаргӀалдасан букӀунеб букӀунаро гьедин. Гьеле гьединал сифатал гьарулел чагӀазул сифат мекъса букӀинги, нилъеда лъан букӀинеги бицараб жо буго, битӀунги бичӀчӀа, битӀун къабулги гьабе, лъаралда гӀамалги гьабе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.